Bydde rhai pobl yn gweud mai chwarae plant yw chwarae gyda milwyr bach fel hyn, ond nid fel na mae hi bob tro. Mae casgliad Alun Hughes yn mynd o nerth i nerth ac yn dal i danio'r dychymyg. Mae'r cynheddwas Alun Hughes o Fai Colwyn wrth ei fodd yn casglu ffigurau milwyr a phopeth sy'n ymwneud â rhyfeloedd America ac Ewrop. Mae llawer o ddiddordeb da fe yn rhyfel cartref America. Wel, Alun Hughes, diolch am rannu'r casgliad yma efo ni. A mae'n fwy na chasgliad o'r milwyr a'r soldiers bach yn unig. Mae'n ymwneud â'r rhyfel cartre a Gettysburg yn arbennig. Ia, wir, yr rhyfel cartre yn America, wrth gwrs, a chi'r rwydr fawr oedd Gettysburg reit ar ei ganol o, a hwnna trobwynt y rhyfel, ond fel da chi'n deud, mae o'n fwy na dim ond hynny. Mae o'n rhywbeth sydd wedi bod o ddiddordeb gyda i ys tua, wel, beth ydyn ni, dwi tua 5-6 oed. Be nath tanio'r diddordeb? Wel, hein y ddweud y gwir, cardia yma fa, mae cardia oedd rhywun yn gael fel plant, a pan da chi'n gweld y lluniau sy'n nhw, maen nhw'n weddol erchyll a ddweud y gwir. A di pa nhw'n graffig iawn, yndyn nhw? Savages attack. Ie, wir, ie. Bloody combat. Ew, maen nhw'n ddisgrifiad reit erchyll, ydw i? Wel, ia, a fel chi, da chi'n meddwl amdano ni'n blant 5, 6, 7 oed ar yr iard yn yr ysgol bach o'n i yno fo, yn mynd o gwmpas yn gwneud fel maen nhw'n dweud swapsies, de. A bobl yn gweiddi pethau fel na i swapio un dying effort efo chdi, am un savages attack. A siwt dyfodd y casgliad wedyn dros y blynyddoedd? Wel, fel o'n i'n darllen hein, achos fel da chi'n gweld, oedd y llun un ochr. Ac ar y cefn, mi oedd hanes ar ffurf papur newydd. Ac i ddweud y gwir, drwy gyfrwng hein, nes i ddechrau darllen Saesneg. Reit. Yn fwy na'n byd arall. A fel nes i ddechrau sylweddoli bod hein yn wir, o'n i'n dechrau prynu llyfrau wedyn, i ddysgu mwy am y rhyfel. A wedyn yn dechrau hel soldiers bach, fel rei o hein. A mae hwnna'n un o'r gwreiddiol ges i. O tua'r oed yna. Mae'n gasgliad arbennig a ti sydd yn peintio rhain dy hunan y rhan fwyaf ohonyn nhw wedi? Y rhan fwyaf, swn i'n deud, dros 90% o'n nhw wedi cael ei peintio. Boes. Mae o'n ffordd hollol syml o ymlacio. Dyna di'r pwrpas y peth. Fedra i fod yn peintio un o hein neu set onyn nhw. A mae rhywun jyst yn anghofio am bob dim arall. Mae'n waith manwl dros ben. Ynddi. Ers tua, be ddydyn ni, 7-8 mlynedd, dwi wedi gafod rhaid y llygyd newydd yma wan. Fyddai'n bod yn ofalus iawn pidio tab y drws tra dwi'n gael i wisgo hein. Lle bod rhywun yn cael ofn. Ia. Sa di'n Halloween. Un peth sy'n braf yw, wy'n teimlo bod Alun wedi'n gadael i ddod mewn i'w fyd fan hyn nawr. Mae yna lyfrau mhob man yma, a wy'n credu mai fan hyn mae'n gwneud lot o'r ymchwil a'r darllen i fewn i'r holl ryfeloedd yma. A mae yna filwyr bach neu soldiers bach ym mhob man yma. Rhan bach o'r casgliad yw rhain, ond draw fyna, mae da ni milwyr o rhyfel annibyniaeth America a'r Ffrancwyr. Yn y cwpwrth wedyn, mae da ni milwyr Napoleon, mae'r Zulus, a fyna. Ac un peth sy'nynharo yw y llafur cariad tu ôl i'r milwyr yma. Y gwaith sydd wedi mynd fewn i'w peintio nhw a'i rhoi nhw at ei gilydd. Mae'r manylder yn anhygol, ond jyst edmygu'r gwaith caled sydd wedi mynd fewn i'w peintio nhw. Maen nhw werth i'w gweld, mae rai fi weid. A fan hyn wyt ti'n dod am ddihangfa te, Alun? Ia, wir. Yn enwedig yn yr haf yn fydd yn gynesach, wrth gwrs. Boes bach. A dyma'r olygfa wyt ti di ail greu Gettysburg? Ia, ydy hwn diwadd yr 3 diwrnod y frwydr. A hwnna oedd yr uchafbwynt. A ddeud y gwir, o'r eiliad neu'r munudau yna yn y canol yn fanna. Am y 2 flynedd nesaf, doedd gen y de fawr o baith ennill y rhyfel. Felly beth oedd pwrpas
y frwydr? Am beth o'n nhw'n ymladd? Wel, yn fras, oedd y taleitha'r de, be maen nhw'n dweud yn Saesneg, y Deep South, oedden nhw'n credu bod nhw eisiau cadw'r gyfundrefn o ran caethwasiaeth, slavery, wrth gwrs, lawr yn y de. A oedd Abraham Lincoln, yr arlywydd yn y gogledd, di deud na, da chi'n mynd cael torri ffwr a creu gwlad eich hunan. Mi ddarin. A mi gathen nhw arlywydd I hunan, dyn o'r enw Jefferson Davis, sydd yn anhygol achos mi oedd y ddau arlywydd adeg hynny o dras Cymreig. Boes bach. O'r ddwy ochr. A wedyn, oedd hwn rwan, erbyn amser ni gyrraedd y frwydr arbennig yma. A hon oedd brwydr mwyaf y rhyfel, heb os nag o'n I bai. Right. Brwydr 3 diwrnod oedd hwn. Hwn oedd y trydydd diwrnod. A mi ddaru'r boes y der, Confederates, ymosod o tua milltir I ffwr. A draws y cea moel yma. O fawr obaith o lwyddiant, oedd ar nhw gario ymlaen. Nes iddyn nhw gyrraedd yr wal yma da ni'n weld yn fanna. A at yr pwynt yna, oedd yr ymysodiad yn anelu trwy'r adag. Wyt ti wedi bod allan yn Gettysburg i'r lleoliad le ddigwyddodd hyn? Do, yn lwcus iawn, blynyddoedd yn ôl, dechrau'r 90au. Nathon ni ar trip efo'r brythoniad, y cor y brythoniad o Blaenau Ffestiniog. A mi athon, a ddar ni dreulio diwrnod a canu yn y nos mewn capal yn Gettysburg. Do fe wir. A gorffan y perfformiad hefo Battle Hymn of the Republic. Tipyn o brofiad, ti'n siŵr o bod yr hanes a wedi'n gwneud gymaint o waith a gymchwil mewn i'r stori? O'n dimlad od a ddweud y gwir, achos o'n i'n teimlo mae wedi bod yna o blaen bron. O, ti wir? Yn enwedig yn sefyll yn fanna. Ie, fel bod ti'n nabod y lle rhyw ffordd. Ia. Os na un cymeriad yn benodol yn sefyll allan I ti allan o'r canod sydd yma? Oes, mae yna straeon unigol yn mynd ymlaen yma. Mae yna gymeriadau yma o ran bobl oedd wedi cymryd rhan. Ond mae hwn yn arbennig i'r dyn yn fanna. Pwy yw hwnna? Boi'r enw Armistead oedd o, Cadfridog ar ochr y de. A ddod I sylweddoli feddwl mynd ar draws yr wal a'r ffens. Mwyn i'r hogia tu ôl ddo sylweddoli lle oedd o, a fod o dal yn mynd yn ei flaen, oedd I tynnu i'w het a rhoi ar ben I gleddyf. A chwifio fo dros I ben er mwyn o gael gweld yr het. Boes bach. Ond rhyw chydig o eliadau ar ôl I hynna ddigwydd oedd o lawr, oedd wedi cael ei saethu. A ddim yn bell iawn felly? Na ddo. Beth yw'r pleser te Alun wyt ti'n gael o ailgreu sefyllfaoedd fel hyn ond hefyd ymchwilio a peintio'r milwyr yma? Y peth dychymyg dim ond, fwy na'n byd arall, yw rhyw deimlad hanesyddol. Dyna dwi, y dweud y gwir. Dyma yw dy fi ti? Ia.